Abono hwnwi abo dikhario 1994 o. Aboni pore tongte tongte chini sumsok to jotono saimano, abo sanani kok ya. Chini bongso painani lamao phaikha. Phaite phaite chwng a kosto khaino aphuru rang ri kwrwi chwng himwino Mridanga akhra thangwi dorson khailaio. Hwnkhe atwi tongte tongte no Santikali butharjakha. Butharjakmani bo no tam khaikha, bo sobai kwthwng hwnwi kaisa norokbo khna khna, abo ugro, Mridanga khai khikorok twi wa dai, bukhuk twi par khai buthar khe sinai. Hwnkhe Isorni dan, Isorni shokti rwma bai Gurudev chini jibno joto kirio, thwinani joto kirio. Gurudev bihik bwsano saliya, ama songno saliya, nukhungo saliya, chwng bwsarokno saliya. Bo ek somoyo Isor tongo hwnkhe Isor buthar sitwng. Borok saka yago thwima chai Isor ano buthar sitwng hwnwi. Bo 4-5 kg mairung junao dai bolong nokhor thangkha. Thangmang thangmang bo 10-15 din 4 kg mas mairung bwswk chasina ba. Paiwi bolongni gula twi kwrwi rogo sogwi gula sebwi sebwi bo twi ma nwngkha aphuru gula bwtwino phunukhe twi ma nwngkha. Isorno naituk thangkha, Isorno yaphai rikha a jorao. Haikhe atwi khai 10-15 din ni pore khai bo ai time tukuni saka aro thangwi hor tibor khai lebu leng khna. Nwng ma se manwi ya khai bo bwswk kosto khai him tukuna a jorao. Aphuru at kaisa jok jok sal hai juti kuchuk nohor phaikha, boroni sal phaikha. Hwnwi naisa ba kiriphlai rikha, bo chiriphlai rikha, hwnkhe aro mwkhra rok tong phun kwlai rwbaikha, tai waisa leng thangkha aro no bo. Hwnkhe, "O phona, nwng bwkha berai di." Ang bwkha berajak. Ang bwkha berai Isor boro tong hwnwi se ang phaio. Ta kiri di, ang nono butharnai. Ang joto jib, ha twi nokha sal tal, joto jib ani srishti. Nwng tamo kiri? A kok rokbo chini Rajmal rogo tongo. Tabukbo bo kha khulok saya khu. Boni bwsa khachuksa phai sokpai khuna taisiro aboni bagwi da. Chwng joto nini Boisnob, Boisnobi wngthun je boni bwsa, bonono chwng sana nangnai, buphuru rinani. Chwng mannai mannai hwnwi tabukbo tabuk 20 bochor jabotiyo. Hwnkhe kintu chwng mannani phano, chwng bwkhasi bera phano, chwng ek wngmaya. Ek wngmaya bagwino, kha berai maya bagwino chwng boni thani dabi khai maya. Joto ekta boto khai tongo, boni thani dabi khai kangkai. Sudu dabi khai maya, ni bwkha bera nangnai. Bo je pani mani manphuru bwkha bera ma abo hai khe bera di bono. Abo chwng mannai. Hwnkhe bo tai sao, chini Chokdrima. Chokdrima wngkha ang khe kisa sana nango. Chokdri rajano rokha khaina bagwi Suba sengma bo to. Pore Bhagabati ni thani manmani abo bo Borman Meghnad nodi o. Subano sari go aichugo sari rwkha, "Suba, nwng manwi mungsa twlang phaidi." Hwnkhe kubuino tirikung achuk thangkha Meghnad ni tirikungo. Achugwi tongkhai, phaikhe kubuino birat kotorma musle. Hai khe o mo musle ba birat kotorma mu ba, wa molok si khim le, lai ri roka masa. Tai masa phaiuka. Abo haino kotor asa se kotor dol, every kani ase. Abo lai ri roka. Tai masa phaika, aptwi khe por por soita lai thangkha. Hwnkhe tai masa satta phaiphuru khaino tikiliya bo no imangni kokno muitu mankha. Mono hwn phaikhe na hinwi thapa thwichini atna bisorjon rwi jokhon te a musulno kwbak phuru khaino Devi wng bajakha. Bo Devi, Bhagabati. Nwng tamni ano rom? Swkang puila thangnai bai kotor wng thani kai, kusta se khaina nangya aswk ostro tongo. A suar seng mamani. Bhagabati sabo borok bukhuk chini. Sukuchondi, Mongolchondi, Joychondi, Devchondi, Debodhormo, Debokormo, Ma Bhagabati ni thani mano a seng. Suba. Abo rajani wngkha. Bodrigat wngkha ta. Raja rokha khaina bagwi. A seng agi Hussein Shah no to chini raja paiya bla. Age Hussein Shah o je chwng raja no tolop rwphuru khai a seng tlangwi subano tlang logi. Hake tlang khai raja rok no to khaiya bla khulumya raja rok. Chini sorkar ma chwng khulumya. Age Hussein Shah tamo khe kebere rod kotorma kebeng ri tonika. Bahar thangkai bo raja rok man sonman bepar. Ake bomoi thangkai bo khulumjak twi. Raja nasi tongma nukhai suba ukologo. Abono yaphang ting buchuk ting choloi raja lai thangkai hino. Bap baba. Osore shokti hino se. Hingke suba wngmano rajano chini sorkar mano swngkha, nini ang seng twlang thangkha. Kechen bwla seng aro bo kas kai kai pika. Abono tabuk borok to phuji meli ya shokti to bong thani kwrwi abo musuk dud bai tukuri tongkha puja khai maliya ta. Ei Mokka Modina. Hingkai chwng ang bisi sana thangya. Hingkai chwng wng Subraini je Gurudev saklaijakmani wng kokno chwng kubuino hwnwi himkai chwng kubuino chini logi song mannai chini bongso bo taisa je mwnak lai tongmani buini dopha bai kobolwi tongmani aboni hoite kiphilwi phaina wngthun hwnwi ang jotoni thani ang khulumno narwgo. Tai ang paimani swkang tai bisi salia, haini hai ang ani ama tai babono khulumwi, tai Gurudev Gurudevino khulumwi, tai o manjak phainai Siddhant, Siddhantjwk, tai central body rok khulumwi ani kok oro no mwthang kha.